Buongiorno ili dobar dan, ili što god, ovisi kad gledate ovaj video i dobrodošli u Saperket Jamut podcast. Pozdrav Luke. Prije nego što počinjemo, lajkić, komentarić, pišite se mu kanalu, nemojte zaboraviti upaliti notifikacije, da pogledate sve moje videe čim izađu. I ako hoćete, možete me zapratiti na Instagram, u infoboxu možete pronaći linkić. Prošlo je par dana i odlučio sam ne odmah prokomentirati direktno šta se desilo nakon što Pirlo nije bio doveden kao novi trener, nakon što su Maldini i Leonardo otišli ča. Možete pronaći moj komentar u ovo što sam pustio prije neki dan, baš o cijeloj toj situaciji. I da mi se malo postavi misli, da se malo odmorim i da složim bolje što sam želio reći i što želim prokomentirati. Znamo da je Roberto Mancini novi stari, tako možemo reći, izbornik talijanske reprezentacije. A na mjestu Maldini je došao Claudio Ranieri. Idem polako. Prije ću prokomentirati šta se sve desilo, kako su došli do te odluke i šta ja mislim sve o tomu. Roberto Mancini očito je bio prva opcija kod novog direktora talijanskog nogometa, znači Giovanni Malagone, predsjednik Saveza, i zato nije htio Andrea Pirla. Sve drugo mislim da je sporno i da nije toliko bitno, znači cijela priča oko Rusije. Mislim da je samo nešto, neka isprika, nije nešto stvarni pravi razlog s kojeg Pirlo nije doveden kao novi izbornik talijanske reprezentacije. I tako da Malagoj je tražio neku ispriku koju je uspio naći i dovedio tako svog pravog imena i pravog izbora, a to je Roberto Mancini. Roberto Mancini, ko znamo da je bio talijanski izbornik, s kojim Italija je zadnji put osvojila neki veliki trofej, a to je Europsko prvenstvo 2021. Onda Mancini je isti trener s kojim se Italija nije plasirala na svjetsko prvenstvo u Katru i onda je nakon toga baš Mancini otišao čao. Bivši trener Intera i Lazija i Manchester Citya je rekao da njemu je krivo da je otišao čao od reprezentacije i da sve što se desilo poslije da mu je jednostavno žao. Mislim da, ne znam da li je on stvarno iskren ili želi se nekako oprostiti, želi nekako se uvaljivati talijanskoj publici, ali je da komentari nisu pozitivni. Jer Italija je tražila promjenu, Italija kao nogomet, ali Italija kao cijela država koji voli i prati sport, ne samo nogomet, je tražila neku promjenu u Italiji i u talijanskom nogometu. Ja sam već rekao da Maldini kužim, da je i meni bio odličan izbor, ali sve što je poslije desilo meni se nije sviđalo kako se on ponaša. A neću opet ulaziti u tu temu. Ali kužim kritike koje su pale prema Maldiniju, ja prvi sam kritizirao njega, ali kužim koji je stao na njegovu stranu. Mislim, kužim jednu drugu stranu. Ali da se trebalo se drugačije ponašati i ponijeti, to je sigurno. I prije sve te situacije, kako je on spominjao Guardiolu, Ancelotti itd. Ja, na primjer, ne bi nikad. Kad znaš da su ti odbili, nemoj se postavljati i da tako mogućnost da neko te može sprdat zašto si što raditi. Ali, s druge strane, kužim zašto je on to napravio. Roberto Mancini u ovom trenutku može biti ta uloga koja jednostavno će pokušati pomiriti sve te situacije. I igrače, i trenere, i savez, i politiku, i institucije. Jer izgleda da su se miješali i klubovi sami talijanske lige. Da očito Pirlo nije pasao talijanski savez i Serie A kao uloge, znači neki predsjednici, spominje se da Cairo, spominje se da Marotta, De Laurentiis su otvoreno rekli savezu, Malagou i svojim jednostavno ljudima koji vode talijansku ligu, kao predsjednik Serie A Simonelli, da navodno Pirlo nije dobar izbor i dobar pik. Ja kužim onda da se Maldini može naljutiti, ali Maldini mora se s tim pomiriti, da jednostavno mora suraditi s drugima. Da on nije jedini faktotum
da on nije jedini koji nešto kuži nogometu. I iskreno, koliko mi je ovo teško reći, Marotta u njegovoj karijeri je puno više postigao i dostigao nego Maldini. Ja, da sam Giovanni Malagò, ja bi prije, ružno za reći, poslušao Marottu nego Maldinija. Jer rezultati pričaju za Marottu i rezultati pričaju za Maldinija. Jer ne može ti jedna sezona, to ćemo uvijek o tome radimo, spašavati možda 5-6 godina neuspjeha. A Marotta je obrnuto. On je možda fulao koliko sezona u njegove karijeri. Od kad pogotovo vodi Inter Juventus. Rijetko kad je on nije dostigao svoje ciljeve. Zato je dokaz kako neko radi. I ako Malagò sluša Marottu, meni nije problem. Iskreno. A ako mi neko kaže zašto neko sluša predsjednik Intera, on ne sluša predsjednik Intera u interesu Intera, nego u interesu talijanskog nogometa. Da se trebalo sve to drugačije postaviti, je, ali ja kužim zašto je Malagò tako postigao, ponašao. I donesu tu odluku da sad Roberto Mancini postane novi trener. Roberto Mancini pozna sve igrače, jer mnogo od njih je već surađivao kad je bio talijanski izbornik. I izgleda da su se sami igrači javili i rekli su da Mancini im puno više paše nego Pirlo. Jer za ovakvu laganu ekipu, gdje nema autoriteta, gdje nema ljudi sa karakterom i ljudi sa nekim iskustvom za neke utakmice, osim možda par njih, Barella, Bastoni, Donnarumma i to je to. Ovi ostali, treba im neko iskusan i neko koji je već prošao mnogo toga. I Mancini je odličan pik. A po meni, Claudio Ranieri je još bolje nego Maldini. Nema tu veze starosti. Neko će reći, prestar je. Ok, star je čovjek. Nema 50 godina, da. Ali on je čovjek staložen, smiren. I vidite što je napravio u Romi prije godinu dana, kako je sve lijepo smirio, organizirao i omogućio je, u točnom trenutku je pustio njegovu ulogu i jednostavno shvatio da on više ne pripada Romi, a Roma je dostigla svejedno svoje rezultate. I zahvaljujući njegov posao, kao trener prije godinu i pol i nakon poslije kao direktora. On je staložen, smiren, to sam već rekao, a on pogotovo ima jako puno iskustva i prošao je mnogo toga. Rijetko kad u talijanskom nogometu možete vidjeti nekog trenera koji je prošao tako puno problema, situacija, teških pozicija, gdje uvijek i svi, kogod priča o Claudio Ranieriju, prvo sad ću vam reći da je kao čovjek ogroman. Ogroman čovjek, svi ga vole, sjetimo se šta je napravio s Leicesterom. Dokaz da Italiji je to trebalo. Maldini možda je išao pretvrdo. To je nešto što njemu će se jednostavno, neće mi dati mogućnost raditi dalje u karijeri, jer ako ne znaš jednostavno se suočiti s drugim osobama, ti ne možeš raditi. Ako ti nisi u stanju surađivati s ljudima koji imaju drugačije mišljenje od tebe, ti ne možeš raditi. Ali to ne samo u talijanskom nogometu, nego općenito u životu. Mi svi radimo, kogod tu je tu, ja, vi koji slušate mene, ljudi koji sa mnom rade, mi smo svi naučili rano da moraš znat surađivati s ljudima i slušati ljude koji su iznad tebe. I ne možeš pametovat i uvijek misliti da si ti najbolji i ako se ne radi kako ti hoćeš, ti ideš čak. To je najlakša stvar napraviti. Suočiš se s problemom i jednostavno ti ideš čak. Ja isto bi mogao tako reći. Meni ne paše stvari kako moj šef meni naređuje neke stvari, ja ću otići čak. Maldini si to može dopustiti jer ima ogromnu plaću i zaradio puno novaca u životu. Ali da nije tako puno zaradio u životu, mislim da bi se drugačije ponašao. To je 100% sigurno. Jer s ovakvim karakterom ne možeš raditi. Jer jednostavno ili ti imaš pravo, ne, ali to tako ne radi, uče se, ne smije se to raditi. Zato mislim da je Claudio Ranieri puno bolja opcija. U ovom trenutku kad treba neko smiren, ko neko može jednostavno ispustiti tone, jer sa svih strana svi pričaju, komentiraju i komentira se jako ružno prema talijanskoj reprezentaciji. Čenito prema talijanskom nogometu, a ne
izvana, ja kužim kritike izvana, ali iz ljudi koji vole nogomet. Jedno se sve ne valja, jedva čekam, čuo sam baš komentar jednog novinara koji kaže ja jedva čekam da Italija izgubi, tako da mogu kritizirati. A koji je smisao toga? Koji je smisao da ti se nadaš da tvoja reprezentacija izgubi? Tako da ti možeš napisati članak od možda od 10 stranica gdje ti sereš po reprezentaciji i sve čemu ne valja. To je najlakša stvar. Kad nešto lako je voliti nešto kad se ide dobro. Ti moraš dokazati da to voliš kad ide loše. To ja pričam općenito i ne samo za Italiju, nego za navijače Milana. Lako je ići na stadion kad se bori za Scudetto. Lako je ići na stadion kad je Liga prvaka. Mora se ići na stadion kad je teško. Mora se ići na stadion ja ću uvijek reći, ja sam bio na Milan Dudelanč kad nas je bilo 20.000 kad je drugi prsten bio zatvoren. Sam bio tamo, ko može tako reći? Rijetko ko. Sam bio kad su bile one utakmice lude, kad je bio Mihajlović, kad je bio Inzaghi. Ja sam bio tamo. Lako je sad ići na stadion kad je malo sve ide bolje. I to se nadoveže za talijansku reprezentaciju. Sad, kad je sve teško, se mora dokazati ljubav prema domovini i prema svojoj reprezentaciji. Ne samo kad se pobjeđuje 2021. 2006. Lako je tamo biti. Talijanski navijači biti, ja sam Talijan. Prelako je tako. Ali dobro, to je problem općenito u Italiji, ali nećemo spominjati. Znači, ja sam sretan s ovim odlukama i vidjet ćemo što će se desiti. Ljudići dragi, lajkić, komentarić, pišite se mom kanalu, nemojte zaboraviti paliti notifikacije i sarà perché ti amo sempre, i forza Milan sempre. Pozdrav Luke. Ćao!